Don't forget to subscribe, share my channel, let others know that we have a bilingual channel here, English and Spanish, Spanish and English. No olvides suscribirte, déjame un mensaje y comparte mi canal. Déjale saber a la gente que hay un canal bilingüe de español a inglés y de inglés a español. Hi guys. So every single time I think I'm going to relax, I'm going to come home and just chill, somebody comes out with a new video and I have to catch up. More people are asking to react to more songs. And of course, I have a smile on my face because I love it. I'm not going to be hypocritical about it. Como dicen los mexicanos, ¿para qué decir que no, sí, sí? Claro que me gusta. Tengo muchas peticiones que le hagan las reacciones y yo aquí estoy dispuesta a hacerlas. Inclusive voy a vibrar algunas canciones que ya yo he escuchado y me han pedido que reaccione. Y por eso digo vibrar. Vibe, porque ya la he escuchado. Algunas de las otras canciones que me han pedido. Pero ahora vamos con López. A mí me gusta López y esta me la dijo Chiflote Flow que había salido. I don't know. Yo pensaba que seguía a López. Voy a tener que suscribirme o hacerlo de nuevo porque yo pensaba que lo seguía. Y ojalá que no me falle porque a veces él tira a hablar mierda de drogas y barrios y cosas así. And I'm not into that. I'm not into that. I'm not too much into the drug shit. But I do like when he tells conciencia. Montana, el papá de tu papá, bitch. A ver, loco, cuénteme qué tienen para decir. No soy de hablar, si cuento algo son billetes de a mí. Se me hace fácil hacer plata, pero difícil. Comienza de una vez con barras. Y yo, claro, comienzo de una vez a no darme cuenta. Así sí lo tengo a todo lo que da. Es que no lo había puesto. O sea, el papá de los papás de tu papá. Vamos a ver. Papá del papá de tu papá, bitch. A ver, loco, cuénteme qué tienen para decir. No soy de hablar, si cuento algo son billetes de a mí. Se me hace fácil hacer plata, pero es difícil dormir. Porque sé que el... Esa es una barra y ya de una vez. No soy de hablar, pero si cuento algo son de a mí. That's a bar right there and a slap in someone's face. I don't talk too much. I'm not a gossiper. But if I'm telling something, it's about money. That's the translation. But I'm not translating it literally, what he said, because it wouldn't make sense in English. Because in English, contar is not telling a story, but counting money. But in Spanish, contar is also to count money or to count anything, but also to tell something, to tell a story. And he doesn't talk about gossip, he just talks about thousands. A ver, loco, cuénteme qué tienen para decir. No soy de hablar, si cuento algo son billetes de a mí. Se me hace fácil hacer plata, pero es difícil dormir. Porque sé que el mal karma siempre va a estar detrás de mí. Marihuana vale 3, cigarros para la ansiedad. Aunque ahora me visto bien, me siento con suciedad. Zapas limpias del timón y recorriendo la ciudad. Veo símbolos y números en cada oportunidad. ¿Y cómo me va a juzgar si tenés peor actitud? Tenés los bolsillos gordos, pero flaco a tu crew. Lo mantengo con lo que estaban cuando estábamos full. Y ahora vivo en Mancio Potter, mi mejor amigo Blue. Así que sigan hablando, que yo ya que es de sorda. Comentarios de la envidia que genera trastorno. Son mafias de Instagram, se le notan los ojos. Como árbol de Navidad, su pistola colgada de adorno. Y dame más. Oh, mira, con cosas de Navidad, magia de Navidad. That was a bar right there. Mafia de Instagram. They're gangsters of Instagram. Mafia of Instagram. Like they talk and talk and talk, but all they do is do it on Instagram. They don't do shit in real life. Oh, I like that too. That he said that it's easy for him to make money, it's hard for him to sleep. And when he walks on the streets, he sees numbers and he sees symbols. And that's how his bars are. His bars are symbols. Because he uses like the word count, like I said. Instead of talking about counting something, he used it as telling a story.
va a juzgar si tienes peor actitud. Tienes los bolsillos gordos pero flaco a tu crew. Lo mantengo con lo que estaban cuando estábamos full. Y ahora vivo en Mansion Foster, mi mejor amigo es Blue. Así que sigan hablando que yo ya que te sorda. Comentarios de la envidia que genera el trastorno. Son mafias de Instagram, se le notan los ojos. Como árbol de Navidad, su pistola colgada de adorno. Y dame más plata, más puta. Estoy quemando papeles como ceniza en la viruta. No sé ahora lo que falta y lo que sobra se disfruta. Mi mamá una santa, pero yo un hijo de puta. Bitch. Agradecido con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. And that wasn't Lopez. That is cocaine. El cocaine bien duro. Eso estuvo bueno, de verdad. That was a good one right there. Like I said, I love playing words. You cannot deny that that's a effing bar. He said, my mom is a saint, but I'm a son of a bitch. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. Discúlpame, López, no sé por qué pensé que era el otro tipo. Iba a decir que estaba con el pelo corto. I'm like, what did he do? Porque, o sea, López se ve muy diferente. Muy diferente. Agradecido con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. Llego en López y Coque y Montana. Tu puta. Oh, that's a good thing. He stays away from rats and prostitutes. And he left the street, but he doesn't get away from it. He's out of the street already, but he doesn't stay far from it. Con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. Agradecido con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. Llego en López y Coque y Montana. Tu puta es como la ley, pues las dos me lo maman. Oye, cariño, si te vas, yo lloro en la cama. Porque puta, yo no echo de menos ni en la tana. Soy el más chulo y el más puro de este panorama. A mí follarme es complicado como una gitana. Si ya lo dijo, entraron que quieran tapar mi fama. El sol va a brillar siempre aunque bajes la persiana. Cambio el flow y dice, soy leal hasta el final como Totti. Porque no la chupo por colabos de trending topic. Sigo con el choco, con la Mari y la Coqui. Pa' me llega más dinero de la calle que de Spotify. ¿Qué es lo que es el choco? Because he continues with el choco, con la Mari, con la coca. And he also said that he takes, I think it was him that said that he smokes weed to calm down, you know, to sleep, I guess. And then he smokes cigarettes for the anxiety. But he said he still continue. He's not in the streets anymore, but he's still ready to do, you know, business deal. And he continues with el choco. Ni idea, chocolate. ¿Qué diablos es el choco? Mari, coca, yeah, I know it. Por eso vivo preparado para el estrés. Aquí cobran a fin de kilo, puta, no a fin de mes. Esos raperos hablan de la calle, de drogas y tiros, pero no cantan del miedo que se pasa detenido. Pago al abogado en efectivo. Y eso me gusta de él. See, that's the good thing about him. Not only that he said, you know, that you see those gangsters in the Instagram and you can see it in their eyes that they're not for real. He's like, these people are rapping about drugs and making deals, but they don't rap about how scary it is when you are in prison. Siempre receptivo y los problemas los destrozo, ya ni los esquivo. Antes que mi palabra me rompo la boca, porque un hombre sin palabra no es un hombre nunca loca. Ooh, another bar there. And I forgot to say too that he said something that I love. He said, and I forgot to say that he said, even when the window blinds are closed, it's the sun is still shining. You can still see the sun because he's happy because he made it. So whatever he has, you know, he has the money, he has the thing to keep it up, to stay. Now let me go back because I forgot what he said. No la chupo por colabos de trending topic. Sigo con el choco, con la Mari y la Coqui. Pa' me llega más dinero de la calle que de Spotify. Por eso vivo Me llega más dinero de la calle que del poti. I have no idea what poti means. But I guess it's music. He's making more money from the streets. So he's still dealing. Para el estrés, aquí cobran a fin de kilo, puta, no a fin de mes. Esos raperos hablan de la calle, de drogas y... So he charges what? When does he charge it? Wait, what? Topic, sigo con el choco, con la Mari y la Coqui. Pa' me llega más dinero de la calle que de Spotify. Por eso vivo preparado para el estrés. Aquí cobran a fin de kilo, puta, no a fin de mes. Oh, okay. So
Bitch, we charge here at the end of the count of the 1,000 kilos of the kilo. That's when we charge. We don't charge at the end of the month. Because some places, you know how they pay you at the end of the month. It's like I don't charge at the end of the month. I charge after I count the kilo. I sold it to you, that's what you're gonna pay me. He's still in the game. I Esos guess. raperos hablan de la calle, de drogas y tiros, pero no cantan del miedo que se pasa detenido. Pago al abogado en efectivo, siempre receptivo, y los problemas los destrozo, ya ni los esquivo. Antes que Okay, that was the part that I like. He said, and the problems are, I destroy them. I don't even avoid them anymore. I destroy the problems. That's why I paid my lawyers in cash. I can't pay in cash here. You know, do your thing. que mi palabra me rompo la boca, porque un hombre sin palabra no es un hombre nunca loca. Y esa también estaba buena. That's why before I break my word, I'll break my mouth. I will tear myself apart because a man without a word is nothing. It's not a man. And then he said loca, which loca, it could be like he's talking to a man and making it sound like, like, because that's another way of calling gay people. Loca. Como cocaine a mí no me gusta mucho hablar, contar conmigo es lo único que tengo para contar. Yo siempre analizándoles como si todos fueran hijos. Oh, that was another bar. He played on what the other guy. Cocaine. Ah, cocaine. Ya uno dijo, todo el otro se llama cocaine, no cocaine. Es cocaine. Okay. So dice él como cocaine. He went back to what cocaine said. He played. He bounced off of what cocaine said. Cocaine said, hey, I don't like to talk. The only thing I talk about is money. So he said, like cocaine, I don't like to talk either. I'm not a gossiper. Boca, porque un hombre sin palabra no es un hombre nunca loca. Como cocaine a mí no me gusta mucho hablar, contar conmigo es lo único que tengo para contar. And then he played with the word to count. Wow, these guys are good. So again, he bounced off that freaking word, contar. Contar. Okay, that's to count in English. Like the other guy said, I don't count anything, meaning I don't tell any stories because count in Spanish, contar means to tell a story. But then the other guy said, flipped it to the other definition, which is counting. This guy said the same thing, but about that he doesn't tell story. Yo tampoco cuento nada, yo tampoco hablo, but he used the verb contar as in, you can trust me, you can count on me. 3 definitions. I love it. I don't know about you, but I love it. Contar, yo siempre analizándoles como si todos fueran hijos putas, por si doy con un hijo de puta que lo es. Agradecido con Dios, aunque a veces me... So he doesn't trust anybody. He sees everybody like son of a bitches until just in case he finds someone, he meets someone who's an actual son of a bitch. Llega más dinero de la calle que de Spotify. Por eso vivo preparado para el estrés. Aquí cobran a fin de kilo, puta, no a fin de mes. Esos raperos hablan de la calle, de drogas y tiros, pero no cantan del miedo que se pasa detenido. Pago al abogado en efectivo, siempre receptivo, y los problemas los destrozo, ya ni los esquivo. Antes que mi palabra me rompo la boca, porque un hombre sin palabra no es un hombre nunca loca. Como cocaine a mí no me gusta mucho hablar, contar conmigo es lo único que tengo para contar. Yo siempre analizándoles como si todos fueran hijos putas, por si doy con un hijo de puta que lo es. Agradecido con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. Agradecido con Dios, aunque a veces me quejo. A las ratas y a las putas ya las vemos de lejos. Yo soy pura calle, es como que nunca la dejo. Ya estoy fuera, pero siempre puesto para algún manejo. He habla de drogas y habla de calle. He talks about drugs and talks about street. But the play of words, the bars, and the content too about not trusting people, ¡mua! So no es hablar de droga y de coca y de calle solo por hablar mierda. Because he also throws some conscience in there saying, hey, they never talk about how fearful it is to be in jail. If you like my reaction of Lopez, give me a thumbs up. Subscribe if you haven't subscribed. If you have subscribed and you're able to help me out, please. PayPal is on my description. Also my Patreon.
join my Patreon. I do reactions there much longer and faster. Because some of the videos that they ask me here, I'm like, I look at it 5 minutes, 5.5 minutes. I'm like, no, that's going on Patreon. So anyhow, take care. Bye.